gansie ekira sime saa 7 kenga na lengo mochege akangita mpaka angatama kurwe school. Umwalimu Kerongo James Mutari Kerongo umwalimu wanaonsometi standard yemo Kebute. Thank you mwalimu. Linus Atandi Bisambe bose no alengega igali secretary vice secretary Evelyn Mogere yesakane kentu angira kero standard 1 tu alengera kero standard 1 oyo no tu alengera abana balenga waikiri baba o nambweta abana batana bwate oyo ntu angira standard yemo Kebute primary mbia mono nkiole sechiro treasurer kabo mwegeno na ndo kwa nyometuka uwo ngale Beatrice Osoro nkiole baba no mungina baba ngina retimu manyeti buya igotingo ngaendereria mumanye toyo na kimo mumayete Mandera Enjome Omondomo kong sana Korungumbwega Ana Klisha walemavu. Thank you. Mwongenanga kiokoro kwa Florence Jackie Morulio Uratemo mwina? Okay. Yom Florence Jackie ni mumanyetere sino naralia momorenda kanyo mkuruga ujinsa okay wetega kitoko nyomera neturange sana me Peter Nyangwara committee member chairman Eric na beta adapted in na boda one of the boda members Sechiro. Thank you. Security Samuel enere mwae mbuya ole ndo mukungoyo mbuya mono. Thank you. Abantu aminto ntebe bintu bibiri kera ninka igendo kelio mheshimiwa John Ateba lero margoba bali mukonya koni oni lero margoba bantu nabakulikiruno nobosi bajiko ansere siku mapema toiwana ine igo etimi yane ngochere banga abantu ngora mo basakolete binyoro ekenyoro gyonse ngora igo abantu banyoro obosi bamaya kwendanga igendo lya kabere ntaito confirm echire mheshimiwa Ombati na Atebe echiro yagaje tunka alikarenge mali bono gakikina abete gabana ganonka nko igumura abantu bakonda mu mutanda nga mutonto maitenge ndo bako moji beba ebwendo ku Toronto igosene ntoyo ke kote kurende okoruzimo kwa beka to Toronto echire yaitu eye yarosatigo eko irabantabake echire nene na kwandene president ne team yae echire nkwa gachwere yene nkwa gachwere getuki eyende nkwa gachwere mugonga eyende nkwa gachwere nyalibali ne yende nere kwa gachu bugirango mate ne yende nere kwa gachwa marani ne echireli na bolire contractor antebri wikomuti nyugato okonyora elire alia chichonjoro ne septic tank na tebre kreko era ikeranzine open market
igoro chobis chibororo eshosho ere koreke ebororo igebi into binenta etogoteba umuchioyo kando na kinde yons umheshimiwa nkome kinde shua twa vekire stima tadi stima esola enyare kurabia asaya ons yendo ya kabere mheshimiwa you remind me ekroba ko ri mate gagwe nintagetendore to gichibesa tokole cabroling asaya engineer town yane Osebon nerongo soka iwo I can assure you nga echireye nkobere moyo noyemba limu bwata malimo kuri umwaka tineka naraliawo alia aba mubwata malimo ma onye toko nyara kwa gacha onili omundu rako ebesa torosi nono bogoroba bokegaiga ekiagera polytechnic ngumbu nabege tichibesoro nkorosi were abana baruisiko basomere gari enyagitali nabege tichibesoro nkorosi were ne kina ebelebo 3 ritangani enyagitali yeto matega dio tanji nero na tebre nkobe kandi chibesoro wetero mheshimiwa torole nere ebe no level 4 ikia level 4 eregaiga ekararalia liana mat na yabe kiabusura na nto igwana no musongo naro korosi chinyomba cy'abakoro matensa morojo musongo mu America gakwa gacha nto igwana nere nko mwatole room moino galia abanyagitari bansokonya abantu baitu kiabusura nsaiga nande ga kinginda kwa nebo ekero nya abantu babwenete ekera abantu babwenere abana bagende school abantu bakore biashara egento gyoka to iwananire ande ndaite ngakire chief Stella ntuyigwananete n'abantu babo basiga no eko jorobo bwechombe bororo natebete bwensi bwere tuyigwana nga mwana onde bwensi okogende school togotika school togotike gosonga nyogendo komenyese mamo minarwete lakini talieke joroga yana mwana tari kwa ndaralia school ekiaera naenda ndire basari naenda ndire basari abana be secondary naenda ndire basari abana bakugenda vocational training centers tali piki toja kugenda miaka yonse abana abe piki omwana ras manyole egento gyokoboka gutamira igonda edemba sabe mwensi moba abasikali babana baito tiganda aboleke mayana onye najete ke bute enkolere ke bute ngende itielio wosimna sune kamna najete mboli obojumbe ngoga mwalenge mwango dango no mushi kwandere ansa na machaya alianka gaiga lakini manyanga na abero mujumbe kitamu ibere Nairobi ase abaruye constituency anabarenge 39,000 aba ikoyo bakaba 34,000 aba gere 25,000 aba gusi 14,000 lakini nkabo mujumbe chida mirenga ibere no na nkubuli yakata rasma na nkonyo lakini naachire obuyanya sayo anjire muangekero ke bugabana tayitemba kirembiya mo Motuga 2027 mule tayari abantu mbale nabo gole timaiga mumanyete na beregete mba onjoka lero bago ntorera mache kuru mugongo ninje na balete tere munya bere ninje na balete rete lakini tigante beiga
kitoko enda kuchumutuga maito mukungu mutayai igasi ya enerie nasi kete musacho abwata bakungu abo abasacha abange talibo omuntu mutayai nabakuiba nono kuiba talibo igo ebintu ebi ntutagete abantu baitu baba batayai ntunabarai tobe abantu tokolegasi omweshimiwa mbati amapi mweshimiwa oyo ateneine chief whip ya assembly okolegasi engia nande mwamwakere chiko mutawacha kumukini ochigoro iga otigere muntu ondenere abugoli aminyokega tiatunya kubanga gochimotuga omwelio munganchere mangana ya amache nabeka nsali nguli mate nsalia nabeke tangi gende nsali amacha ya wasko agocha kukuruga iga agende nsali nali aratirimbugo chimate na yanda tirimbugo gocha amacha ya nsalia ayaya awasko nachite mpake nyaktari ngumbu agaikanka ngumbu agaika Nyamuronga akagenda ne Nyamaonde lakini umuntu naroroga ali enyaktari moino ntwagambete okogenda obutore pipe nkyo kubutore pipe to tebe to kubekire pipe kuchibugo iba okubutora ntwatebe teiga itukodo kubwata ekiara na tebe to report you will pay wakana gose oboni mubabo auction majeta akorukigati majeta arukigati mpaka aga tanya kubutoro ayo imuke dibaga macha osonya gitari o kubutora no eno borogi bwa boirake egento fencing emwako nagaga tigatora tigabanta bakole na ndenda tiko bashonga echirege koera umuntu konyegora ne president yo monyene mwanje morere rutoga ya igonche morete gukwana ndenere echire na bawo kuro mutinyo gatatu and actually I'm talking to him on Thursday ikiatanya gocha amaninko maiga tumorete amaninko maiga amanya ari Toronto yo koraki egotoka dali boyo igo by the time agocha rasmanyo ole chire yaberebya abantu abamubati kiduka gaiga nintaete ndolege kitokonyora mangana civil works torose asaya abe chirenge omuntu akononye nsuneka ochunyo marwaye gaiga ogenda abalebi mbayoma lakini bona abalebi obu amna no molebi abantu bane kira litukongoro muri abantu bagwetaga gechirege koba na batebinga razmo ikera chirende teyo mne baitira gaiga bagura batiga chibesaga mo wanje moyo mubeke chingoko amarumatoke ebirindo bitoke chingara chigotoka kwerende igale chingara nigale igo echire tutaite tuare keregento omwelio Manager, I think you will be able to consider throwing a to deal now. Chicho kegaiga. Lakini abantu bali mochi landlord molega mutuntu. Nimaite anko magembe nale mata police station neregaiga. Nintagete ekera police station eba wakana. Committee yechiro. That's what we want. Mosabe abantu balire oboli mu buli bwange mwaga gali nkwane no mweshimiwa onchoke toro sentonyo ya chibesa twagache police station irengiya igotoka mwinali mo wanje boyo
no energy vesa moto koli twa kanenke twa montoyo atwa sayo twa gache police station. Na wale askari mko hapo, nataka niwaombe tafadhali, kwa sababu hapa ni nyumbani. Hatutarajii kukuwe na ukosefu wa usalama. Bwana officer, na kuomba tafadhali, hakikisha there is peace, there is discipline among your officers. Hatutaki kusikia watu hapa askari ndio wanasaidia wezi. Kawaida wewe pata story. Hapa wakati askari hapa wa Bonjari walikuwa wanahusika kwa wizi, wananchi walisimama wakakataa. Naomba tafadhali tuhakikishe kwamba, nitahakikisha nimejenga hii police station hapa nyuma. Kwa hivyo nitatafuta pesa kidogo, niulize Mheshimiwa Onchoke tuweke hiyo police station hapa, kukuwe na amani throughout, and I'll support you. I'll give you the support. Sasa asante. Na wakati mwingine, wakati mko hapa, nyinyi hapa ni nyumbani, hakuna shida. Wewe kuja wakati niko, tukunywe chai, tuongee, mniambie ile shida iko, tuone vile vya kupanga. Sasa kose na wewe hiyo na ndaba kibago cha mwa karibisha, lakini lazima mamenyenga kimumenye tatalibo bwana munga nchere nate banga estima nko making sure ntu abeka chebe sanke ekere distance kurugago chi sunekangange tarore to beke chitaya no embuturo gaiga gochaga nyando chebere gaiga mpaka no enya kunguruwe bono ninje president yaga balimo korere gasi paraine na beka chimilioni sana ororo, lakini nandi ninchemente ndole torosige ntumeke alia paraine ige chire kereko bagaiga ne kereko bagali na suneka torenga kitoko omwelio monganchere etoko minyoka oso atole suneka ndole chire yende tokwaga chororo nara yekire na kabro stwaro siororo ndole ngana chekire imanye koirana ntege temba boli mwezi ekero Yesu gukwe abayiboli abana abake basikire school, especially abana abaiseke aiga ninganza ko lyo monto nkoa obo CS gose obo CS gose obo chief officer na no mungankoli enkonyora bonsi ipi noyo twaengenera anyomire muroje ngo mubona aregete nga form 4 igete mungu okolika form 4 totige abana abaisike bagenda ralia school tiakonyoma abana kibaikire form 4 tiabagende university oitalia university bagende college kana nchengo ruoro na moko joranga ki mubwato mu waziri gaiga mubwate governor kiara chigavana nchire gatia ino osemolengereti bono monta kurugatie tunande abe gento kende yonse na bakoba kubwate enkolengia nsinya makwanu bobe ntubata bamuraga abamrambalema aya abange nakira ntaete nyugo abamrambalema aya tigantigere gagwe I'm coming back, lakini ngo tigande timu yane edili na kiro monto nye kwange gaiga no ena abana don't worry ne ngakituko nyiroke ajarinda denkole suneka ngira ni ombati omonyene motigere report gaiga ngoenda tole mwa koirana etokoirana no enche ngo chande mbwato mukutana ngonko ya nolega osita itgo taito kole suneka aya eti yane akina Jafet ayembrembe mwezi to ukora kurusuneka you'll be back here kia kina promise ya bantaba lazima kiro mundanyo agento ke kakoliki iko munya gotera gaiga tumira ne baadaye
Biamono Nyasaye ave na inwe. Biamono, thank you. Aye,